Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Uya ang bareta sa oras na ini. Mga nagtitienda nin paputok sa Naga may nakapagtugdok kang sa indang mga stalls para pagpuon kan sa indang pagpabakal ngunya na aldaw. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunyan aldaw ang puon kang pagtinda ni mga paputok sa syudad kang Naga niyaon sa gilid kang salog sa ibaba kang Naga City People's Mall. Asin amay kasubagong aga, inabutan mi sa iyang pwesto si Norman Bangate na pinagpapakarhay ang display kang sa iyang mga panindang paputok. Kabali sa iyang mga pinapabakal iyo ang sparkler, lucis asin ang 18,000 pesos na kantidad na pang fireworks display na talaga. Sangunyan po ang pinakabarato sir sa mga pang-aki na inaapod na bingala o lucis, mga lucis. Sa mga panindaman sir na mga may kantidad, iyon na po ang inaapod na mga fireworks display, saka ini mga special na fountain. Po yan ngunyan sir ang ano. Ano sir ang pinakamahal na sir? Sangunyan po nagkakantidad na po sir ang fireworks ning 18,500. Pabor man sa inda ang derderetsong pagtenda kumpara sa nakalihis na mga taon. May mga parabakal na haling ibang banwaan ang mas matatawan pagkakataon na makabakal kang sa indang produkto. Pabor po, taday naman po kami magpapara tarago pa kang mga paninda, magpapara sararay, makakaluag-luag na po. Saka sa may mga dayo man pong nagbabarakal kayang mga taga-ibang banwaan na aprobitsaran mi man pong magpabakal. Naglalao man ang arog ni Norma na magiging magayon ang barakalan ngunya na taon maski nagtataga uran-uran. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, daiman tinutugutan na mapabakalan ang mga minor de edad na nagpupulbar na magbakal nin paputok sa syudad ng Naga. Pwede lang sindang makabakal kung kaibahan ninda ang sa indang mga magulang. Padago sa mga bareta, kung igwa ng paputok, andam naman ang mga tipong para sa mga mapreparar ning buko salad ngunya na Pasko. Ang detalye aramon ta sa report ni Melvin Machado. Apwera kang prutas sa paboritong ihanda ang ngunya na Pasko, ang tipong, ang day mapahuri para sa may hilig sa buko salad o buko juice. Sa likod kang Naga City People's Mall, inabutan mi si Marian Garchitorena sa rong grade 10 student. Nasibot sa pag-asikaso kang sa idang pwesto. Ang tipong na silang pinagtitinda, ang halin subot sa mga banduang kang tinambak, kalabang kasin pasakaw Camarines Sur. 180 pesos ang kada kilo kang kinayod na tipong asin, libre naman ang sabaw. 180 po. 180 ang Per kilo. Sarong kilo po. sa 180 per kilo, libre ang sabaw. Ayun po, libre. Sa inota ni Marian, yaan man ang pwesto ni Ma'am Helen Lorenzana. Problema lang ni Dangunyan, iyo ang pag-uuran. Ang 180 pesos kada kilo kang kinayod na tipong ang pwede pang mabago kung malakaw man suwat ang presyo kang pinagdi-deliver sa sendang tipong. Pag naglangkaw po ang deliver sa Maatsan, madagdag kami sa aga. Pero pag dati man lang, dating presyo po. Ang lugar na pinagtitindahan ng tipong ang pinagtugot man subot kang Syudad ni Naga para sa araw kaning igwang dakulang aktibidad. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Permisa ng mag-antabay digdi sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay.